E get some kind kirikiri wey you go go, eh? Instead of you to dey less, you go dey fat. Because of the food wey you dey eat. Finally, mommy of, no, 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 they say make dem no dey call her mommy of Lagos again. Bobrisky, Oga of Lagos, okay, Oga of Lagos, they don release her. Today wey be on the 5 of August 2024. If una dey familiar with the social media, una go know say they arrest Bobrisky for over 4 months now due to say currency abuse. Okay, e dey spray money, e dey match on top of money. They say na the reason wey they take arrest am o. And now Bobrisky is out. But problem dey, people dey react in a different way. Some people say Bobrisky no go kirikiri, na house arrest. I know wetin dem dey call house arrest. You no go fit comot, you no go dey come out, you dey your own house, you get access to anything wey you get in your house, but you no go fit come out go buy something. You no go fit travel. You no go fit do anything wey you dey do before, but na your house na you go dey. He say na that one na dem give am. People come dey use the Very Dark Man take dey compare. Say Very Dark Man when he go kirikiri for 3 weeks o, omo, Very Dark Man less. How come Very Dark Man wey dey train less and Bobrisky e come fat come back like person wey dey pump? Ah, e come even fresh more. That one na be the confusion wey e dey for the media. But make we hear from Bobrisky whether e really go prison or e no go. So, so. Yes. Well, it's okay. Well, not really okay, but at least we praise God. You have to follow the rules, oh, abide with the laws, oh, don't spray money, oh, unless you come and be landlord inside. Stop spraying money, oh, because trust me, it's not just about killing or any criminal activities or no. Something light like this can actually take you there. So you need to break. During this time. Like, I'm only focusing on like good energy right now. People that are there for me, which are my friends. You see, every other person, I don't think I'm interested. So I don't talk about them. I'm only here for my fans, people, my friends who were there, and I'm really grateful. But I cannot wait. Like so many things coming. I can't wait. So many. Okay, thank you very much. Thank you. Okay, we no want drama again. Things don change. Things don remain the way they be before you went to prison. Go and ask Big Brother Naija. The youth no even dey get time for Big Brother Naija again, because Big Brother Naija Bobrisky, na dem be people wey dey hold the social media ransom. But now, time has changed. No dey interesting in brouhaha, something wey no go put food for their table. Na only thing wey go put food for their table na dem dey after right now. So Bobrisky, as you come back, make sure say you behave well and behave like the man wey you be. Yeah, we know say you cannot behave. Una go see, oh, saga go burst out just now. We dey wait for the Very Dark Man make e come give us. We dey wait for the Very Dark Man reaction because na only Very Dark Man na go fit tell us whether Bobrisky go kirikiri or e no go. Until we hear from the Very Dark Man, we rest our case. E get some kind kirikiri wey you go go, eh? Instead of you to dey less, you go dey fat. Because of the food wey you dey eat. Quote me wrong for the comment section. Very Dark Man own, maybe e dey eat good food, but the only thing e dey think say, ah, how e go just dey one place for 3 weeks now? For wetin? But e dey chop chicken, according to e brother wey e dey call, dey update us say the Very Dark Man dey eat chicken for there. Maybe na that chicken wey the Very Dark Man dey eat, e dey eat normal food. Bobrisky own fit be another way round, say na kirikiri food na e dey eat, because that kirikiri food, dem no dey cook am the way you take expect o. If dem wan cook beans, the beans no go done the way you go take cook am for your house. All those kind food, e fit make you swell. People go dey feel say, ah, see how you fresh come back from prison. Na lie, no be better swell o. Bobrisky, you need to go to hospital, go and do checkup. So that you see that swear wey you swear, dem go give you medication wey e go help you to shit out. Dem go less am because na breeze, dem go drill am comot for your body. Yes na. Na never go Kirikiri before, na no go understand. Me, I sit down for here, I dey tell you. See, I sit down for here, I dey tell you. I no dey eat. So many times wey dem dey bring that their ayilolo food dey come. If you see the fish wey dem go carry come, say make dem take cook that food. You know that fish, when you eat am finish, you go get reaction for your skin. Your skin go be like, e go dey comot dust. Na dem dey bring dey come. And when you see most of the people for there, na so their skin be. As I notice say na so e dey do person, when I hear am, omo, I no eat that fish. I no dey eat. Unless say people make coffee in the morning, they give me with bread. This baguette, they give me with bread. I fit eat am. Because person no dey hungry na. Omo, na so I take dey before I come back. When I come, na so I less. I sleep, I turn to broom. But you see some people wey dey there, instead of there to dey reduce, they go dey swell up, they go dey swell up, they go swell up. By the time wey they come out, you go come see say within period of days or weeks, they don reduce. Na that food wey they eat for that Kirikiri, na im make them swell up. But nobody know, not anything wey no fit happen for Naija, e no dey exist. But the bottom line say Bobrisky don come out. And again, no address Bobrisky as Mommy of Lagos again, no. Address Bobrisky as Oga of Lagos. Since wey Bobrisky dey for that place for that 4 months, this internet, e kind of have peace o. E get peace. Bobrisky don come now. Today wey be Monday, see as everywhere dey shake. Thank God say me, I no too dey carry Bobrisky matter now. E matter no too dey enter my mind to carry, but I just need to carry am because we still carry am wey dem take put am for Kirikiri. Now e don come back. We still need to come and update our people say, "Ah, Bobrisky don come out o. Make una see the way e look like o." Wey Bobrisky take talk am, e say, "Make una no spray money again o." Money now. E say, "Make una no dey abuse money again o." Meaning, Bobrisky no go spray that money wey e dey spray again. E eye don see e back. So, dem no go tell am how that place be. E don go use e eye take see, e don come back. Na e dey for the position now to tell us wetin dey happen for there. How our finger cross, Bobrisky go come share e experience for inside the Kirikiri. And if Bobrisky no come share e experience, na be say Bobrisky did not go to Kirikiri. Okay? So my people, I don't want to write too much in this video. Thanks for watching this video. Keep watching my video, keep liking, keep sharing, keep subscribing, and see you all in my next video. Love you guys. And stay blessed. Ciao, ciao. Mwah.